Azul a Suɛad, tanemmirt mi d-tefkiḍ asawaḍ, tanemmirt i TQ5 i d-yerzan leqdic-agi, i yelhan aṭas aṭas, yenfeɛ mliḥ pour la communauté kabyle-nneɣ i yellan dagi au Canada. Donc dagi llan akk presque les entrepreneurs kabyles akk i yellan, c'est le réseautage, ttemyussan akk la communauté kabyle, c'est une très très bonne chose. C'est que mačči d tagnit ad nehder ɣef uxeddim-nneɣ ass-agi, juste ass-agi, c'est-à-dire d timlilit gdi, Leqbayel ad myussanen, ad ẓren anwa d, yelha ma ruḥen-d tura ad ifat lḥal ma yella ttwalin akkagi, ad issinen les entrepreneurs, les professionnels kabyles akk i yellan dagi au Canada, ma ḥwaǧen, alḥemdullah, on est riche, nesɛa un peu de tout, les entrepreneurs-nneɣ kabyles qwan, nesɛa un peu de tout, donc a wi yufan, win iḥwaǧen lḥaǧa, ad iruḥ à la communauté-nneɣ, les entrepreneurs-nneɣ. Donc, nekkini, bon, sufella kan, c'est conseiller financier, conseiller en sécurité financier, entrepreneur. Donc, on s'occupe de la retraite, on s'occupe de l'investissement, on s'occupe des assurances, on s'occupe de, on est comme des conseillers, des médecins de famille, mais mačči di la santé, en finance, di tedrimt i twaculin. Win yebɣan des conseils, win yebɣan, on suit des familles, nettruḥu nettdéplacer s ixxamen, neɣ ad d-iruḥ ɣer lbiru, 3565 Jarry Est. L'équipe-nneɣ ad tihel, l'équipe-nneɣ yakk, wiyaḍ ur ɛad d-wwiḍen, Rosa, Salah, on travaille ensemble, c'est une très très bonne équipe de professionnels. C'est un travail d'équipe, c'est un travail de groupe. Ma neṭṭef tawacult, netthella deg-s alamma d la retraite. Ansuf yes-wen, merḥba yes-wen. Tanemmirt-nwen.